Evet arkadaşlar, Olgu arkadaşımızın isteği ve tavsiyesi üzerine bu Mission Planner'ı CX20 aletimize nasıl bağlayacağımızı ve bilgisayar üzerinden kalibrasyonları nasıl yapacağımızı anlatacağım. Ben de daha yeni yaptım ama başarılı oldum. Bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle USB kablosu bulmamız lazım. Bu USB kablosu aracılığıyla CX20 aletimizi bağlayacağız. Buradaki kabloyu buradaki USB girişine bağlayacağız ama bu şekilde bağlarsak durmadan ötecek, şarjı az diye. O yüzden pilimizi de takalım, az ötsün. Evet, şu anda USB kablosuyla bağladık ve Mission Planner update ettik. 1.3.34. versiyonla bağladık ve Connect'e bastığımız anda artık CX20'nin board'undaki bilgiler bizim bilgisayarımızda görünecek. Connect dedik. Şu anda bağlanmaya çalışıyor. Şu anda program yanıt vermiyor diyor burada. Timeout dedi. Tekrar deneyeceğiz. Connect'e bastık. Şu anda Mavlink Connecting diyor ve şu anda bağlandı. Parametreleri aldı. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi CX20'yi quadcopter'ımızı oynattığımız zaman kompasımızın ayarlarından dengeyi burada görüyoruz. Ve şu anda benimkisinin dengesiz olduğunu da görüyoruz. Şimdi Initial Setup'a geliyoruz. Initial Setup'ta Wizard var. Wizard'a basıyoruz. Bu Wizard bizim quadcopter'ımızı burada quad'ımızın hangi frame'de olduğunu seçeceğiz. Bizim CX20 bu frame'de. Tıklıyoruz ve Next diyoruz. Şimdi Accelerometer Calibration yapacağız. Start diyeceğiz. Şu anda şöyle yapalım, hatta bu tarafa alalım. Düz dursun diyor. Düz bir yere koyun diyor. Şu anda şu şekilde. Düz bir yerde duruyor. Press N2 diyor. Space'e basıyorum.
Sola doğru yatır diyor. Sola doğru yatırıyorum. Sola doğru yatırıp tutuyorum. Bu şekilde. Tekrar basıyoruz. Sağa doğru yatır diyor. Sağa doğru yatırıyoruz. Tekrar basıyoruz. Diyor ki nose down, yani burnu aşağı doğru diyor. Burnunu aşağı doğru tutuyoruz. Tekrar basıyoruz. Şu anda nose up diyor. Burnunu yukarı doğru diyor. Burnunu yukarı doğru tutuyoruz. Burnu yukarı doğru. Ve it's back diyor. Upside down, yani ters çeviriyoruz. Bu şekilde tut diyor. Bu şekilde tutuyoruz. Ve calibration successful diyor. Yani kalibrasyon tamamlandı. Şimdi next diyoruz. Xiaomi 20'mizin şarjı bittiği için şu anda SC4000 SC Cam'ile devam ediyoruz. Compass calibration diyor. Compass calibration is important so your autopilot knows which direction it is pointing. Yani compass calibration'ımızın kalibrasyonu kompasın kalibrasyonu önemli diyor. Bu sayede otopilotumuz hangi yönü işaret ettiğini bilecektir diyor. Bunun için kuzey noktamızı bilmemiz lazım. Bizim kuzeyimiz burası. Benim kuzeyim. Şimdi kırmızı nokta bizim kompasımız ve beyazları dokunmamız lazım. Bu şekilde kalibrasyon yapacağız. Şimdi kompasımızı kuzeye doğru bakacak şekilde 60 derece açıyla kompasımız kuzeye doğru bakıyor. Kuzey burası. 60 derece açıyla kendi ekseni etrafında 360 derece döndürüyoruz. Döndürdük. Şimdi bir 90 derece döndürüyoruz ve şu anda kendi ekseni etrafında 360 derece döndüreceğiz tekrar. Evet, döndürdük. Bir 360 derece daha döndürüyoruz. Şu anda kendi ekseni etrafında 360 derece döndürüyoruz. Bir kere daha döndüreceğiz. Bu şekilde kendi ekseni etrafında 360 derece, kendi ekseni etrafında 360 derece döndü. Bu şekilde tekrar bir döndürelim. Kendi ekseni etrafında 360 derece döndü. Şimdi ne yapacağız? Bu şekilde tutuyorduk. Bunu tam tersine çevireceğiz. Bu şekilde kendi ekseni etrafında 360 derece döndüreceğiz. Kendi ekseni etrafında 360 derece. Bir de bu şekilde kendi ekseni etrafında 360 derece döndüreceğiz. Ve şu anda gördüğünüz gibi hiçbir beyaz nokta kalmadı. Hiçbir beyaz nokta kalmadığı için Done'a basıyoruz. Ve kompas dataları kaydedildi diyor. Ve bir sonraki kalibrasyona gidiyoruz. Bir sonraki kalibrasyon battery monitor configuration diyor. Bu bizim için çok, yani benim kullanmadığım bir şey. O yüzden bunu geçiyorum. Benim bateri monitörüm yok. Ondan sonra sonarım da yok. Sonarımız da yok bizim. Bu yüzden bunu da geçiyoruz. Evet, bir sonraki kalibrasyon radio endpoint calibration. Yani komandamızın kalibrasyonu. Diyor ki please ensure that your receiver is connected to your autopilot and bound your transmitter diyor. Şu anda transmitterımızı açacağız. 0'a 0 en aşağıda. 0'a 0 en aşağıda. Transmitterimizi açıyoruz. Ve continue diyoruz. Şu anda bu gazımız kendi ekseni etrafında, bu gazımız
Bu kendi ekseni etrafında döndürme. Bu ileri geri ve bu da sağ sol ayarlarımız. Şimdi Calibrate Radio diyoruz. Radyonuz açıldığından emin olun, bağlandığından emin olun ve pervaneler dönebilir, pervane olmasın diyor. Şu anda bende pervane var çünkü bunları çıkarmak şimdi vakit alacak. O yüzden bu şekilde devam ediyoruz. Ve diyor ki OK'ye bastıktan sonra diyor kumanda çubuklarınızı kırmızı limitlerin sonuna gelene kadar itin diyor. Tamam diyoruz. Şimdi burada limitler görünmeye başladı. Pitch'in limiti, throttle'ın limiti. Throttle dediğimiz gaz, pitch dediğimiz ön arka. And roll dediğimiz sol sağ ve yaw dediğimiz kendi eksen etrafında dönme. Şimdi throttle yani gazı sonuna kadar basıyoruz ve 2000'e kadar çıktı gördüğünüz gibi. Şu anda sonda. Geri alıyoruz. Minimum 1000'e kadar geldi. 1000 ve 2000 arasında gördüğünüz gibi gelip gidiyor. Şimdi yava bakıyoruz. Sola ittik. 1002'lerde en sağa ittik. O da 1996'da falan kaldı. İleri geri yaptık. Bir daha sol sağ yaptık. Tamam. Bunu en geriye aldık şimdi. Şimdi ileri ve geri tuşlarımıza pitch'e bakıyoruz. Pitch'i ileri ittik. İleri ittiğimiz zaman binlerde. En geriye çektik. 1922'lerde limiti. Şu anda roll yani sağa sola gitme. Sağa yaptık 1988 limiti. Sola yaptık 1000 oldu. Evet. Bir de ayrıca tamamen bunu yaptıktan sonra limitleri oluşturduktan sonra kalibrasyon yaptığımız zamanki gibi bütün köşelere mutlaka böyle tek tek değdirelim. Hangi yöne yaptığımız çok önemli değil. İsterseniz bu yöne yapın. Önemli olan köşelere değmeniz. Aynı zamanda Radio Calibration'da bunu en alta almayı unutmayın. Sonra dönebilir. Radio Calibration'da bir de bizim SWA, SWB pozisyonlarımızı kalibre etmemiz lazım. Onlara da bakıyorsunuz şu anda gördüğünüz gibi. Onlar da kalibre oluyor. Şu anda bütün kalibrasyonları yaptık. Bütün limitlere dokunduk. Gördüğünüz gibi. Burası 2000'di. Bütün köşelere dokunduktan sonra 2011'e geldi. Demek ki daha da limiti var ve tamamen köşelere dokunduğumuz zaman, tamamen ittiğimiz zaman tam olarak limitlerini oluşturuyor. Click when done bittiği zaman basın diyor. Bitti ve bastık. Her şeyden bunun en aşağıda, gazın en aşağıda olduğuna emin olun diyor ve OK'ye basın diyor. OK'ye bastık. Burada verilen dataları yazıyor. Next dedik. Burada Flight Mode Selection var. Burada Flight modlar zaten bizimkiler belli. Burada gördüğünüz gibi Manual Position Hold, Headless, Altitude Hold, Return to Home. Bunlar zaten belli. Bunları geçiyorum. Şimdi diyor ki Verify GPS. Burası yeşil görünüyor. Yani GPS Verify mı? Tamam. İşte Verify ACL diyor. Accelerator. Bu tamam. Verify Compass bu tamam. Verify RC bu tamam. Verify Pre-Arm Test diyor. Can you arm the autopilot diyor. Yani arm edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz? Ona bakacağız. Yani arm etmek demek motorların kilidini açmak demek. Bakalım motorların kilidini açabiliyor muyuz? Bu şekilde burası kırmızı gördüğünüz gibi. Bu şekilde sağ alta itiyoruz. Ve şu anda açtık gördüğünüz gibi. Ve burası otomatikman yeşile döndü. Yani çalışıyor. Tamam diyoruz. Failsafe Options. Burada bendeki versiyonda burada bir şey çıkmıyor ama daha önceki versiyonlarda buralarda
fail-safe option'lar vardı. Bunlar şu anda bende yok ve daha önceki versiyonlarda da seyrettiğim kadarıyla ve okuduğum kadarıyla bir şey değiştirmeden geçiliyordu buralar. Geofence settings, yani bu eğer bunu şunu kapatalım. Eğer bunu aktif ederseniz burada kaç metreden uçacağını, hangi radyusta olması gerektiğini ve nereyi geçtikten sonra eve dön butonunu aktif hale getirmeniz gerektiğini işaretliyorsunuz burada. Yani güvenli uçuş. Basıyorsunuz ve mesela 100 metre, 100 metreden fazla yukarı çıkmasın. İşte 30 metreden fazla ileri gitmesin gibi şeyler yapıyorsunuz. Limitler oluşturuyorsunuz. O limitler çerçevesinde yani güvenli uçuşu sağlıyorsunuz. Next diyoruz. Burada diğer sayfalar var. Bunları kontrol ettiniz mi diyor. Ve bu şekilde kalibrasyonlarımız tamamlanmış vaziyette duruyor. Şimdi az önce kompası kalibre etmeden önce burası biraz sağa doğru duruyordu, fark ettiğiniz, yani videonun başına döndüğünüz zaman burası şu şekilde duruyordu. Yani şöyle duruyordu. Yani kompasımız şu şekildeydi. Tam kalibre değildi ama şu anda kalibre ettikten sonra düz bir şekilde duruyor gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir iki konu var. Configuration and Tuning. Configuration and Tuning'de burada bütün parametreler var. Yani parametreler daha ya Banggood sitesinden bulabilirsiniz default parametreleri. Yani bunu aldığınız zamanki parametreler neydi? Şu anda ne? Hepsini buradan ayarlayabilirsiniz. Şu anda full parametre liste geliyoruz. Şimdi burada iki tane konu var. Hatta birkaç tane konu var. Şimdi Angle Max diyor burada. Gördüğünüz gibi Angle Max. Yani uçuş sırasındaki derece. Bu normalde 22.000'di. Ya pardon, 2200 yazıyordu burada. 2200 yazıyordu. Yani 22 derece. Quadcopter 22 dereceyle uçuyordu bu şekilde. Şimdi ben onu 35 dereceye aldım ki rüzgarda daha çok savaşabilsin. Okuduğum kadarıyla 35 derece en iyi açı. Şu şekilde uçmuyordu, artık şu şekilde uçuyor. 35 derecede gidiyor. Bu birinci konu. İsterseniz değiştirebilirsiniz. 22 dereceden memnunsanız kalabilir. Arming check var. Bu 1. Bunu 0 yapabilirsiniz. Arming check. Bu 0 olduğu zaman siz bunu motorları kilitlediğiniz zaman bile pervaneler döner. Mesela uzakta bir yerdesiniz. Bu daha çok uçaklarda kullanılıyor. Quadcopter için çok önemli bir konu olduğunu düşünmüyorum. Uzakta bir yerde arm mı yoksa disarm mı anlamıyorsunuz. O yüzden bunu 0 yaptığınız zaman ve disarm olduğunda hala döndüğünü anlayabiliyorsunuz. Bu şekilde farkındalık yaratıyor sadece. Bu ekstra bir bilgiydi. Daha sonraki konu motor spin armed konusu. Bunu Emre Hocam anlatmıştı. Emre Hocam'dan öğrendim. Burası normalde 0. 0 olduğunda siz quadcopter'ı indirdiğiniz zaman motorun gazını sıfırladığınızda pervaneler duruyordu. Ama bunu 50 yaptık. 50 yaptıktan sonra şu anda göstereceğim size. Şu anda arm yapalım. Evet. Şu an arm oldu. Şimdi biraz gaz verdik diyelim. Tutayım şuradan. Biraz gaz verdik. Ve tamamen indirdik gazı. Görüyorsunuz. Çok gaz verdik ve
Şu anda indirdim gazı. Gaz tamamen inmiş pozisyonda ama pervaneler gördüğünüz gibi dönüyor. Arm check 1'de. Arm check 1'de. Dönüyor şu anda ve unlock yapıyorum motorları ve durdu. Arm check 0 olsaydı şu anda da devam edecekti dönmeye. Evet, kapattık. Evet, bu konular arkadaşlar önemli konular. Buradaki değişiklikler yaparsanız, yaptığınız değişikliklerden sonra write parameters var. Write parameters. Yani yaptığımız değişiklikleri yazacağız. Ve yazdığımız zaman da bunu direkt board'a kaydediyor ve bundan sonraki ayarlarımız buna göre değerlendiriliyor. Write parameter var. Ben daha önceki yaptığım parametrelerin hepsini kaydettim. Bu şekilde herhangi bir değişiklik olduğu zaman tekrar o dosyayı buradan load from file'dan tekrar bulabiliyorum onu. Eski parametrelerimi. Size de tavsiye ederim. Bu şekilde yapmanızı. Evet arkadaşlar, genel olarak bu kadar. Daha sonra başka konular da yavaş yavaş geliştiriyorum. Onları da tam olarak öğrendiğimde sizinle paylaşacağım. Görüşmek üzere.